ciao umano sono carlotta una randaggia un po vecchiotta ma cos'hai mano ah già dimenticavo oggi è capodanno hai quell'oggetto che fa solo danno non me l'aspettavo perché ti piace tanto quel rumore vuoi forse far tacere i tuoi pensieri annidati come dei batteri ma lo sai che ad ogni botto a me fa male il cuore dai fammi un favore non farmi più del male per quest'anno non farlo scoppiare al suo posto fai scoppiare l'amore